Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tekuni suara. Beliau sering kelelik. Ya ulangan. Dene ulang. Sedewek titiang hormati dan muliakan para al-mukarramun wal muhtaramun, wabil khusus sananda al-mukarram Terung Haji Sufarman. Hafizahullah. Dani-dani para pengelingsir, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, tokoh remaja, tokoh remaji, nini mami, kaki, ina ama, tua sai, sareng bije jamaah majelis ilmu, majelis taklim yang mudah-mudahan senantiasa dewek pelungguh sami senamian selalu dalam karunia, taufik, hidayah, inayahnya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Senetan man dewek yaq matur sambung tadahluan majelis ilmu saq sampun liwat masih seger dalam ingatan. Kenyeke saq becondok laeq tedait siq ujah. Jamaah bini masih iling nyeke nike ujan nggih. Alhamdulillah. Araq pire jam mele mulai saq bedait laeq kance mangkin? Araq 2 jam. Ndeqne araq nggih. Hampir 3 minggu. Berarti begaq laeq. Nenten araq sopoq sepeleng di antare dewek pelungguh sami saq tao jengkak, saq tao bading bahwa bian-bian niki Deside Allah Taala izinan dewek pelungguh sami becondok bermajlis maraq sekadi tegang semakinan niki. Ndeq bau yaq bayangan, karena memang rahasia Allah Taala. Dendeq yaq sampai bemingguan, kaling yaq sampai bulanan. Yan berjaman bemenitan pun, lamun juk julu jaq rahasia Allah Taala doang selapuqan. Yang pun dawek senenten mat yaq mulai sareng-sareng matur ke arepan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Segala puja-puji sareng ungkapan rasa syukur, rasa cemoh, rasa nikmat demen kelebet dewek pelungguh sami atas segala napi pun tadaruan karunia Allah. Napi pun tadaruan paican Allah Taala selalu tatau terima. mudah-mudahan adalah dengan keimanan. Lamun tie ukur nisi pekayunan mesaq, lamun tie ukur nisi nafsu syahwat diri dewek pelungguh sami, tentu saq mun paran paije solah adalah saq cocok kance angen, saq cocok kance pekayunan. Nggih. Sareng-sareng buka majelis ilmu mangkin niki dengan bacaan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan napi pengiringan semangkinan niki tercatat leq arepan Deside Allah Ta'ala sebagai amal salih, amal baik di sisinya. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihatin wa bi qabulid du'ai wa bi qada'il hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saq kedue kali daweg sareng-sareng bersolawat. Moga-mogi, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan ke arepan, ke hadirat, ke pangkuan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Teriring harapan, teriring doa, teriring pelunasan. Mudah-mudahan eleq jelo sekaring sekali lemaq, dewek pelungguh sami terekeng umat beliau, saya pulih syafaah, pulih bantuannya. Terlebih lagi dalam kondisi dunia mangkin niki, Indonesia nyeken tedait isiq wabah. Nggih, termasuk juga di belahan dunia-dunia saq lainne kenyeken tedait isiq wabah atau pandemi maraq sekadi mangkin niki. Mudah-mudahan barokah selawat saq dewek pelungguh sami bausin ucap, ijarat tiang tekican aruan gamaq wabah saq terjadi eleq negare dewek pelungguh sami, eleq dunie niki kadin saq aru tecabut siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai spirit, sebagai penyemangat, senenten mat yaq baosin ataupun yaq ucap selawat. Dalam salah satu riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngendike, "Man shalla alayya ta'dhiman li." Sai jaq juaq yan laki, yan bini, yan sugih, jeleng, bedoe, miskin, sai jaq juaq saq berselawat ojok tiang, manik Nabi, dalam kondisi mengagungkan beliau, hormati ajinin beliau. Ja'alallahu min tilkas salati malakan. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yan jarian eleq selawat saq dewek pelungguh sami bace, saq dewek pelungguh sami baosin, menjadi satu malaikat. Sekali berselawat ke harapannya beliau, langsung Deside Allah Ta'ala pinaqan selawat niki menjadi satu malaikat. Lahu janahan, malaikat nike ye saq bedoe due keleteq, due sayap. Janahun bil masyriqi wa janahun bil maghribi. Sekeq keleteq nike leq potoq timuq isiq kebeleq, sekeq keleteq nike leq potoq barat. Kemudian, warijlahu tahtal ardis sabi'ati. Kemudian, due cokor, due nain malaikat nike tembus ojok napi? Ojok bumi saq pituq rampih. Kemudian, wa unuquhu muttasilun bil arsy, kenekok malaikat niki bersambung kance arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai spirit, sebagai dorongan penyemangat, kade saq genep, kade saq demen, kade saq kelebet berselawat. Sekali ucapan langsung jari sekeq malaikat. Yang malaikat niki maraq sekadi entan dewek saq matur baru, nggih. Due keleteken, keleteken sekeq niki putu timuq taoqan, saq sekeq leq putu batang. Cokor malaikat, nain malaikat nike tembus sampai dunie saq pituq rapih. Kemudian, kenekok malaikat niki bersambung dengan arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yaqulullahu ta'ala li hadzal malaki, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik ojok malaikat saq jari baru, "Shalli ala abdi kama shalla ala nabiyyi Muhammadin alaihi salatu wassalam." Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Eh, malaikat, berselawatlah ojok panjak aku tie." Jari, lamun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berselawat, nike adalah rahmat kene dawek. Lamun malaikat berselawat, kene adalah permintaan ampun. Lamun dewek pelungguh sami berselawat adalah doa. Laguq tukang gunting masih mun beng selawat. Ni selawat joloq ni 5.000. Upaq saq kerekok batur. Ya, selawat tu nin paran. Mu ini mu para ustaz, para tuan guru masih ye tuan kadun. Selawat tu ni. Apa hante kene nike selawat? Anu selawat dade anu ni. Selawat tanggere nike buku putih. Buku putih. Mulai dalem nike apa hante isi? Angke-angke. Jamaah bini jawikan nggih. Angke saq beaq, angke saq biru. Demenan sampai pelinggih menjaq saq beaq apa saq biru? Saq beaq. Oh, saq beaq. Nenten kayunan saq biru jaq nggih. Saq beaq doang. Insyaallah bilang bulan beaq. Fayusalli. Demi wah temanikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berselawat, maka selawatlah malaikat nike ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Sekali berselawat langsung menjadi malaikat saq terus menerus nike nggih, yaq berselawat sampai hari kiamat. Bace malik sekali, malik bace malik, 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 malik. Laguq isiq abot. Terkunci. Ladan, lidah, lisan. Dewek pelungguh sami niki aruan kerem-kerem leq dalem. Dait saq nguit mane-mane. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Oh, mangkin niki dawek yaq berselawat. Nggih. Ngenasa jamaah bini saq belo atau saq kontek? Saq belo? Mbe kene berselawat belo? Saq laki, ngenasa jamaah laki jaq. Jamaah laki jaq menang dah ni. Saq beleq atau saq kodeq katuan mul? Hah? Kan lale. Ai, beleq lalo kasar, kodeq lalo dengah nggih. Masya Allah. Dawek sareng-sareng berselawat. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Ila akhir nggih. Kurang sehat sebenar niki, laguq alhamdulillah mauq parek leq Arapan rage-rage keluarge jemaah bini laki senamian. Mangkin niki nyeket iring Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Suparman, ye pasengan beliau niki kepala seksi urusan seksi Bimas Islam beliau. Ye satu kantor dengan Bapak Al Ustaz Haji Mulyadi. Sehat jemaah bini? Masa ni suara dengan sehat niki koyok-koyok. Sehat. Mbe ye murid saq sekeq saq lingsir no ya? Astagfirullahalazim. Araq niki. Dintame tetu. Sebinian kurang sehat. Recek lalo anda sih. Nggih, alhamdulillah. Selengan bawaq niki sehat. Apa kurang? Kepeng. Embe-embe tok nunasan selalu saq kurang adalah kepengan doang. Jamaah laki muk tunasin kepengan kurang, wah bih tebait isiq sebinian. Saq bini mut tunasin mut ketuan kepengan kurang, bih sin kadun belanje. Dawek timan-timan kurang, kepeng boleh kurang, isiq muraq dengan pite kepeng, ini bak sampah masih mau. Tetu ndeq? Lamun ilmu jaq, la yatimul ilmu illa idza talabtahu mukhlisan. Ndeq tiaq pulih, ndeq tiaq mau keberkahan ilmu kecuali harus tuntut dalam kondisi ikhlas. Lamun tiaq ajak-ajak pekayunan, tiaq tuntut, tiaq boyaq ilmu jaq, insya Allah galang bedah leq beruga. Napi kena? Oh, la ilaha illallah. Selebung batu belek. Galang bedah leq beruga. Iye ampun dewek pelungguh sami, alhamdulillah khidmat rue niki, pemelinggih khidmat. Ye ampun lemaq elaq, sampunanen bae, ampure jamaah laki, sambil-sambil saq ngaji, sambil-sambil saq melinggih, yaq boyaq lompat. Kadang-kadang sambil-sambil ngelanjar. Jamaah bini sambil-sambil ngelokeq tolang kedelen melokeq. Bulan Ramadan niki leq Gedeng Al Mukarram Datoq. Pas ngaji-ngaji kelemaq kelueq sampah mun ade. Ternyata ye poro jamaah bini lumbar ngaji, war lalo lokeq kedeli, war lalo lokeq kacang. Nenten tiaq pulih, nenten tiaq mau keberkahan ilmu saq bau teamalan. Kemben, a'lal umuri wa as'abuha. Ilmu menduduki tingkat yang paling tinggi, ilmu menduduki tingkat saq paling atas dari napi pun. Kemudian, paling sulit teboyaq adalah ilmu. Ye ampun dewek pelungguh sami, saya perlu bersungguh-sungguh niki ya boyan ilmu. Maraq sekadi enten dewek saq matur baruq, lamun kepeng benang harte bende, eleq-eleq sampah tetep boyaqan masih mauq. Angkat-angkat bae botol bekas, insya Allah kepeng wah nike dawek. Laguq lamun ilmu, sekat. Lamun ilmu, jauh. Ye ampun dawek, tadarun pemelinggih jamaah laki, alhamdulillah. Mudah-mudahan dalam bian-bian semangkinan niki, dewek pelungguh sami teicanin keberkahan majelis, keberkahan daripada ilmu. Amin. Allahumma amin. Mangkin niki lamun yaq teitung, nggih, wantaq tame bulan Dzulhijjah tanggal 6. 7 mangkin Sabtu, lemaq aru tanggal 8, lat tanggal 9, lat mut Lebaran. Mudah-mudahan saq tetep teizinan isiq pemerintah nggih, saq bermajelis maraq sekali tegak semangkinan niki. Rajaq tadarun kondisi mangkin niki nggih, tetep dalam kondisi dewek pelungguh sami selalu mentaati napi pun tadarun pengejap leq pemerintah, karena nikilah yang terbaik. Mangkin niki tanggal 7. Lamun tebait secara Arab, tanggal 7 niki tersebut dengan Yaumuz Zinah, hari perhiasan. Jamaah haji kenyeke saq lumbar ojok nike Arafah, wah taq mulai mangkin niki persiapkan kendaraannya, mulai wah persiapkan, memperindah. Yang pun tersebut kena Yaumuz Zinah, lamun laeq nike wah taq mulai siapan unta, wah taq mulai siapan tunggangannya, saq yan pada jauh ataupun yang tunggang ojok Arafah untuk melaksanakan haji. Nah, dewek pelungguh sami senamian, saq araq eleq niki, nggih, tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadah. Maraq sekali saq teriwayatan oleh Aisyah radhiyallahu anha, bahwa Nabi, anna syabban kana sahibas sima'in. Laeq, nggih, araq sopoq dengan bajang. Sopoq dengan bajang saq santer demen, santer kelebet, sampun pinaq jari hobi adalah ngaji. Lamun taq wikan, lamun taq ketaon berembe ruen kesolah saq aran majelis ilmu jaq abot jaq bilin nang dawek. Man jalasa indal alimi sa'atain, sai jaq juaq saq melinggih eleq majelis ilmu iring dengan alim sa'atain, 2 jam atau 2 saat. Due seberaq. Araq 2 jam melinggih niki. Ndeqman nggih. Ndeqman. Niki bawaq lengan timun niki lopek ruen. Puase balik selapuq nggih. Kurang abdol puase haq lopek-lopek meru niki ruen sebek. Mun dengan puase sunat niki tegar. Beminyak, jelamer niki, kaden tikus-tikus ndeq tewikaq, ndeq tewikaq, araq tikus ndeq tewikaq. Aran wayah tikus-tikus ndeq tetaon, ditijuq naq grepet. Kembeq em jana kake, kan tanggal 7 bulan Zulhijjah. Ya kembeq em terus, puase no kamu. Oh, ternyata dengan ahli puasa gitu. Kembali sedikit. Melinggih tokol iring dengan alim due seberaq. Ada yang menafsirkan bahwa sa'atain niki 2 jam. Au akala ma'ahu luqmatain, atau iringan bedahar dengan alim, mana-mana due suap. Ande-ande nasi kaput pire suap. Lamun haq maraq kebeli otak bembeq je ini, in badeq 50 suap. Laguq lamun maraq-maraq kebeli nasi kaput haji 5.000 niki jaq telu suap langsung pendelah tadi dah. Ndeqman saya suap pengketelun kareng kulit tendong masih. Atau iringan bedahar mana-mana due suap. Au sami'a minhu kalimataini. Atau pirengin atau dengah leq dengan alim niki dua kalimat saja. Mule oneq niki insyaallah pire kalimat niki. Wah, banyak kalimat. Atau au masya Ma'ahu khutwataini, atau iring ngelampaq mana-mana dua lengkah. A'tahullahu jannatain. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bepaice, yang tepinaan dua surga. Kullu jannatin mithlu dunya marrataini. Setiap surga maraq dua kali ukuran dunia. Yang pun lamun tiang banding-banding dengan saq genem, dengan saq girang ngendeng, dengan girang ngaji, kance pegawean-pegawean saq lain jaq jauh. Ndeq ie bandingan nie. Yang pun dawek, pinaq jari kegiatan, pinaq jari pekayunan, pinaq jari angen gamaq. Kegiatan-kegiatan maraq sekali tegak semakin niki ta. Nggih. Mudah-mudahan irup napi tadah ruen paice karunian Allah Taala kade saq tekican gamaq barokah.